Hei pawb, gobeithio bod chi gyd yn iawn a chroeso nôl i sianel YouTube Label Deg. Yn ystod fideo heddiw yma, dwi yn mynd i fod yn ateb eich cwestiynau chi. Nathach chi yrru nhw draw ar Instagram, dwi ddim wedi sbio arnyn nhw eto, dwi ddim wedi agor y ddogfen. Ond cyn i'r fideo ddechrau, please cerwch draw i ddilyn ni ar Instagram a tanysgrifio i sianel YouTube Label Deg. A mwynhewch gweddill y fideo. Mae hyn y cwestiynau rili da. OK, cool. So, na i ddechrau efo'r cynta. Y cwestiwn cynta ydy, wyt ti'n siopa'n ail law os wyt ti lle ti'n mynd? Yndw. 100% yndw. Dwi yn licio, dwi'n lyfio indie siopau elusennol, actually. So, ar y dechrau, oedd o'n rhywbeth dim hunanol, ond fel oedd o yn benefitio fi lot, cos o'n i'n cael dillad newydd am llai o bres, os da chi'n dallt fi. Mond wrth i ti kind of mynd yn hun a ti'n sylweddoli be mae ffasiwn cyflym yn neud i'r amgylchedd ac yn y blaen, ti'n sylweddoli na siopau ail law ydy'r ffordd ymlaen yn bendant. O ran lle dwi'n mynd, bob man. Unrhyw siopau ail law na i weld na i fynd fewn iddo, cos dwi jyst yn lyfio mynd i siopau ail law. Dwi fatha rhyw bargain hunter, dwi jyst yn licio gofyn fedra i ffeindio. Mae'n helpu'r amgylchedd, da chi'n safio arian, a da chi yn rhoi pres i elusen. Mae'n no-brainer i fi rwan. Cwestiwn rhif 2, beth oedd dy hoff bwnc/pynciau yn ysgol? Cool. Mae hwn reit hawdd, actually. O'n i'n really mwynhau cerdd a drama, wrth gwrs, ond o'n i hefyd yn really hoffi chwaraeon. Dwi wastad wedi bod yn, wel, o'n i'n sporty pam o'n i yn ysgol. Ia, dwi'n meddwl o'n i'n quite lwcus, actually. O'n i'n really licio ysgol. OK. Rhif 3, pa gyngor fysa ti'n rhoi i rywun sydd eisiau perfformio fel gyrfa? Un darn bach o gyngor ydy. Cymwch... Dwi'n teimlo dwi wedi mynd yn serious iawn efo'r cwestiwn yma. Cymwch bob un cyfle. Bob un cyfle. Oherwydd dwi wir yn meddwl bod un drws yn arwain at drws arall, a wedyn ti'n cyfarfod pobl yn enwedig yn y byd perfformio. Dwi'n meddwl bod o'n bwysicach na ddim byd. Neud y contacts na, a just bod yn glen, a bod yn neis efo pawb. Sydd yn really hawdd, os wyt ti'n mwynhau beth ti'n neud, ti'n mynd i fod yn neis, a ti'n mynd i fod yn glen, cos ti just mor hapus i fod yna. So, ia, just cymwch bob cyfle, ag gnewch y mwyaf o bob cyfle. Diolch ots pa mor fawr dio, pa mor fach dio, ag dwi yn siŵr wedyn neith y drysau iawn agor i chi. Pa ymarferion ti'n neud i gynesu dy lais a'r corff? Eto, cwestiwn pwysig. Lot o ddŵr poeth, lot o fel, lot o ddŵr, a wedyn na i wneud warm-up lleisiol, sydd yn para fel 15 munud. Ond un peth sydd yn really pwysig ydy cnesu lawr ar ôl sioe. A wedyn, be oedd y llall? Cnesu'r corff. Yn lwcus mae'r cast dwi'n efo rwan yn llawn o ddawnswyr, so na i just joinio fewn hefo warm-up nhw. Obviously, dwi ddim yn gallu dal fyny efo nhw, cos maen nhw'n amazing. Ond dwi'n trio, dwi just yn mynd i'r cefn ac yn gwneud beth dwi'n gallu. Sut wyt ti'n paratoi ar gyfer clyweliad? Waw, dwi'n falch bod yna rhywun wedi gofyn y cwestiwn yma. Yn drylwyr ydy'r ateb. Dwi'n cofio tiwtor yn deitha fi unwaith, knowledge is your armour. A mae'n mor wir. Mor wir. Lowdio fy hun fyny hefo gwybodaeth am bob un dim amdan yr audition yna. Sydd yn lot o waith. Mae'n on loads o waith. Beth yw dy obeithion ar gyfer 2022? So, ar gyfer 2022, gobeithion ydy just gweithio. Dwi really eisiau gwneud gwaith yng Nghymru. Dwi wedi methu siarad Cymraeg, loads. Ia, dwi just eisiau bod yn brysur. Bod yn brysur efo gwaith, gwario amser efo teulu a ffrindiau a cariad fi ar ôl yr 2 flynedd erchyll yma da ni wedi cael. Ond da ni gyd yn gwybod beth i manifestation. Dwi'n mynd i ddeud o rwan ar Label Deg. Mae'r flwyddyn 2022 yn mynd i fod yn wych. Dwi yn mynd i cael newyddion ffantastig yn y flwyddyn yma. A dwi'n methu aros i ddeitha chi ar fideo bod yna rhywbeth amazing di digwydd. OK? Chi wedi clywed o gyda fi yn fama reit rwan. Pa beauty product fysa ti methu byw hebddo? Eto, os ti'n bod yn onest, probably fatha lip balm. Mae hwnna'n really boring, yn dydi, lip balm. Ond ia, dwi jyst yn mynd i fod yn hollol onest efo chi mama. Lip balm ydi o.
o ble wyt ti'n cael dy ysbrydoliaeth ffasiwn di? Zara. Dwi jyst yn mynd mewn i Zara a dwi'n gweld beth sy'n yna. Mae gynnyn nhw steil i hunain, dwi'n meddwl, yn y siop na. So dwi jyst yn prynu stuff o fanna a dyna di steil fi wedyn. Tips i gadw'n bositif dros y gyda. Mae hwnna'n gwestiwn da. Mae'r gyda yn gallu bod yn gyfnod really anodd anyway. Ond swn i'n deud gnewch y mwyaf o'r newidiadau. Chybod fel yr pethau sydd yn neud yr gyda'n anodd, so fel bod hi'n twyllu'n gynt, bod o'n oer a felly. Gnewch y mwyaf o heine, cos fydden nhw'n efo ni'n hir, fydd hi'n wanwyn cyn i ni droi rownd. So, dwi'n licio, ydych chi'n gweld am hwnna, cynnau canwyll, fairy lights yn bob man, hot water bottles, mynd am dro, dwi'n newydd prynu wellies newydd i fi fydd hun, ydych chi eisiau gweld nhw? Pa mor cute di hein. So dwi'n mynd i fynd am dros, drapio fi hun fyny'n gynnes, mynd i gael hot chocolate, mynd i'r farchnad Nadolig. Dwi'n meddwl wneud y mwyaf ar ffaith bod pethau yn digwydd blwyddyn yma. Treulio amser efo teulu. Mae gennym fi vlog yn dod fyny ar gyfer fel just diwrnod gaeafol a dwi'n really excited i ffilmio fo. So, mynd am dro, coginio, rhaid y gwaith yn dolyg fyny. Mae gymaint o bethau fedrwch chi wneud i gadw'n positif. Cyngor ar sut i wneud ffrindiau yn ysgol. Cwestiwn amazing a diolch am yrru fo fewn, oherwydd mae o'n anodd. Mae wneud ffrindiau yn ysgol yn anodd. O ran ffrindiau, dwi'n meddwl, beth sydd yn bwysig i gofio ydy bod o'n well cael un ffrind really da, really ffyddlon, sydd yn dallt ti'n iawn, na cael grŵp o 10 o bobl. Ti jyst yn gorfod meddwl, ydw i'n mwynhau bod yn cwmni hein? Yndw? Gret. Ti yn y grŵp iawn o ffrindiau. Os ti ddim, a ti'n teimlo'n anghyfforddus, neu ti'n teimlo yn left out, neu rhywbeth fel yna, ti jyst angen meddwl, okay, dwi ddim yn hapus yn y grŵp yma ffrindiau, a just ffeindio criw o bobl eraill. A dwi'n meddwl y ffordd gorau o wneud hynny ydy ymuno efo'r côr, ymuno hefo grwpiau allgyrsiol, ymuno hefo yr tîm rygbi, yr tîm pêl-rwyd, yr tîm hoci. A wedyn neud i wedyn ffeindio'r pobl ti'n teimlo yn gyfforddus efo nhw. Oedd gynnon ni loads mwy, so sori os dwi ddim wedi gofyn cwestiwn chi allan heddiw yma. Falle fedra i wneud un arall o hein. Gobeithio bod chi wedi mwynhau'r atebion. Dwi jyst i siarad a siarad a siarad. Fel o'n i'n deud, mae gennau vlogs Nadoligaidd yn dod fyny, fideos anrhegion, loads o pethau really nice a cyffrous yn dod fyny. So, na i weld chi gyd yn y fideo nesaf. Ta pawb!